Mélomanès, mélomane, bon son, voici la phrase du jour. Il ne l'a point écrite, mais il la porte. Na kas larmoir. Pou trap léspoir. Donn amoin mon linèt, té. Voici le soupçon de Kabass. Kabass, dans le soupçon. Kabass. C'est Kabass. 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 Un kabass, en fait, c'est un vieux mot créole. C'est un vieux mot créole qui signifie dalon, ami. En fait, c'est vraiment pour marquer la solidarité que nana dans le groupe. Il y a eu plusieurs musiciens, il y en avait notamment un dalon musicien qui s'appelle Frédéric Célestin, qui est un percussionniste et qui est aussi un prof en créole français à La Réunion. Et donc lui-même lui a proposé à nous un jour ce mot-là parce que lui a compris qu'on avait vraiment une, comment expliquer ça, une adhérence dans le groupe en fin de compte. Voilà. Et donc, il a proposé à nous kabass, en fait. Et moi, mi connaissais pas du tout ce mot-là, parce qu'apparemment, c'est un mot vraiment que l'a été un peu oublié. Et du coup, bah, nou la di, bah ouais, allez, kabass. Moin lé fan absolu, en fait, d'un groupe ke zot i koné forséman, ki apèl Ousa Nou Sava. Donk, moin la grandi avèk se group-la. Se group-la, lété la dan mes meilleurs moments, dan mes pires moments. Crache pas sur ton voisin, si tu veux être heureux, le bonheur lé dan ton min. Mé i fo konèt manié, la di, si nou la gingn la vi, sé gras Èv avèk Adan. Moin mi di la vi la ni pouri dopi k'in boug la invant larzan. À la guitare, moin lé kapab zoué kaziman in album antié Ousa Nou Sava, en fait. Et un coup, donc, par rapport à une entreprise dans laquelle mi té travay, moin la rankont in boug ki apèl Jacky Savrimoutou. Et Jacky Savrimoutou, en fin de compte, ariv in moman, nou la désid de fèr in, koman ésplik aou sa ? In réunion de collègues, en fin de compte, à Cilaos. Donk, nou la fé in réunion de collègues avèk Cilaos. É moin, moin lavé mon gitar. É Jacky navé osi sa gitar. É donk, forséman, nou la komans zoué. É kan nou la komans zoué, ba, moin, forséman, dan tout soiré, ba, mi komans avèk Ousa Nou Sava, koi. É la, mi komans zoué se morso-la. É la, Jacky, i di amoin, té, ben, franchman, se morso-la, si mi konésé ke loré tourné konmsa, moin noré été fièr. Mi di, mé ou noré été fièr de koi, an fèt ? Le gars i di amoin, ben, an fin de kont, moin, kan moin la komans la gitar, moin la komans avèk Ousa Nou Sava é nou la komans zoué se morso-la. É donk, moin la fé kèlk aranzman pou se morso-la osi. É sé in morso ki tien amoin a kèr, an fèt. É la, an fin de kont, d'in kou, d'in sèl, bon, lé vré ke moin té fine boir dé kou osi, i fo pétèt pa dir a la télé, mé, é d'in kou, d'in sèl, moin la retrouv amoin, an fin de kont, an fas de kaziman in idol, koi. Moin la retrouv amoin kaziman an fas de mon bon Dieu, dizon. É du kou, mi di, té, ben, boug-la, lé pa posib. É apré, moin la revérifié su lé kasèt, é ben si, an fin de kont, sété vréman le promié gitaris Ousa Nou Sava. Dan le tan, kan navé Frédéric Joron é tousa. É donk, du kou, ba, de fil en aiguille, moin la di ali, ouais, ba, moin, mi konpoz in ti pé, tak, é mi komans fé in ti pé mé konpozision. É la, Jacky, avèk son gitar, ba, li la komans fé dé, troi solo desi. É la, ba, apré, lété devenu in évidans, an fin de kont, de mont in group. Donk, nou la zis rod dé, troi dalon, té trèn par la. Inn té zoué in pé gitar, inn té zoué in pé congas, é voilà, nou la anvoyé konmsa, an fèt. Dir ke moin lé dan la maloya tradisionèl, pétèt dan lékritir, pétèt dan la fason de voir lé shoz. Mé voilà, nou pé pa dir ke ma mizik sé in maloya tradisionèl, puiske nou na kan mèm bonpé de gitar. Nou na osi, ba, nou éséy de mèt osi in ti pé de disto. Na in dalon, li mèt in ti pé de disto su sa gitar pou nout morso. Donk, voilà, nou lé pa dan le maloya tradisionèl, mé nou lé kan mèm dan la tradision, dan le kèr. Néna tout kalité prièr. Sat i mèt son zenou atèr pou demann le bon Dieu fé sèsh son plèr. Néna tout kalité prièr. Kan mi ékri in tèks, sé vréman par rapor a in resanti, an fin de kont. Pou moin, ékrir, sé in pé konm in exultoir. Sétadir ke i fo mi na kékshoz pou di, i fo vréman ke mi ouv lé konsians su tèl ou tèl poin, an fèt. Apré, moin la ékri osi d'ot shoz pli lézèr é tousa, mé sé vré ke la plipar du tan, kan mi ékri, sé vréman in tèm ki tien amoin a kèr. Moin la ékri su l'Afrik, moin la ékri su l'extra, koman nou pé dir sa, mi éséy trouv in bon mo, sur l'extra-construction de La Réunion, c'est-à-dire que, bah, pourquoi est-ce que nou konstrui otan ? Na in tèks, in ti fon de kèr, ousa mi di, bah, dan le fon mon kèr, na in ti marmay i kri parske li konpran pi an léspas 20 an kosa zot la fé ansanm son péi. É an fin de kont, voilà, é Apré, mi dévlop in ti pé tout sa, é pou moin, i fo ke, mi èspèr osi avoir une prise de conscience pour que les générations futures i subi pa sak nou, nou la anjandré, an fèt. Dan lo fon mon kèr, néna in ti zanfan i kri. Parske li konpran pi, an léspas 20 an, kosa zot la fé ansanm son péi. Avan, kan mi té ti baba, pou mont dan lé o, falé t kat-kat. Bientô, tard pa, la SIDR va konstrui ziska Mafat. Mi pé pa kroir domin mon zanfan sra gétoizé. Mi pé pa mazine La Rényon anfèrmé dan béton armé. Mé kréol, pran kouraz, donn la min pou débouté. Lès pa zan profitèr désid pou toué. Mé kosa nou vé lès domin pou nout bann marmay ? In volay dolo, in foré brilé, èk sipèrmarshé an pagay ? Mi vé bien sa imaziné La Rényon domin, mé a kondision ke Babilone i plish pa tro nout rin. Mi vé pa non pli kréé in révolision, parske sé pa le but de kréé in révolision. Mé le but, sé de kréé zistoman in konsta é in ouvèrtir de konsians. Moin, mi èspèr ke demoun ki ékout sé tèks-la va dir, ah bah oui, sé vré, la, li na rézon. Donk, kèlkepar, èske nou, nou pé pa fèr kèlkeshoz, non pa pou anlvé sak la été fé, parske nou pé pa anlvé sak la été fé, mé pou ralantir lé konsékans de sa, an fin de kont. La Rényon, sé in pèp ke lé amené a grandir. Lé amené a grandir parske nora de pli an pli de Rényoné, nora osi de pli an pli de zorèy rényonizé, kom nou di. É tout sa, an fin de kont, i kré la popilasion de La Rényon. Donk, i fo ke nou agrandi anou, i fo ke nou rouv osi a dot kiltir. I fo ke nou kontinié a donn légzanp osi o bann fransé ke lé an Frans laba. I fo ke nou kontinié vréman tout sa. Mé donk, pou sa, i fo ke nou agrandi osi. Donk apré, sé pa tan in regré, mi vé pa éksprim in regré. Moin lé pa la pou dir nou noré pa di fèr konmsa. Moin lé la pou dir, voilà, nou la fé, nou lé oblizé de fèr de tout fason. Parske i fo nou agrandi. Donk i fo nou gingn lojé tout sèt popilasion-la. É i fo nou gingn nourir osi tout sèt popilasion-la. Mé, anon éséy fé sa dan in konsians ékolozik, pou pa lésé non pli ninport koi pou nout marmay dèrièr, an fèt. Alon èd moin mon bann dalon, mé alon. Avan bann arikin La Rényon, alon. Avan ki anfèrm nout piton, alon. Avan ke nou réspir béton, alon. Éséy doub mondializasion, mé alon. Alon fé in afèr pou nout nasion.